Lunlenmang kiti pa chu magic perfume khat kikam in le chocolate hung kisoh tan e. Ama jong kipah tah in nuisel in pam lang chun hung potdoh tan e, numei khat broken tah in tovana kaka chu amu tan e. Ama jong koma chun achen a kol khat lang chu aga heh lhan numeinu chu ape tan e. Numeinu jong hiche akol khat lang chu ane tan e, la du lheh jeng in hung kipah doh tan e. Ama jong chu jou chun khulai chun avah lele tan e, mi ho chun anam chu angainom thei lheh jeng uvin. Ama jong ana koi chu aga heh lhan mini ice cream nehna chun aga koi pen. Numei teni ho chun ane tan e, hiche ice cream chu adu lheh jeng lhon tan e. Jan in TV vet pet in mi ni chun ane ne jeng lhon tan e, ahile ane chai dih dih jeng lhon tan e. Hiti chun numei ho toh dating pet jong le gift pe ngai talouvin, numei ho chun adu lai lai chu anei uvin, kichep nopna anei uvin, nomsa thei lheh uvin. Adongmanu hospital a um pet in jong chun gift khat apen e, hiche gift chu ahot mama chu ahi. Adongmanu chu akipah ding chu ti nui jeng tan e. Hiti chun athisan chu hospital a nurse ho chu adonsah tan e, nurse ho chun adu thei lheh, nomsa thei lheh jeng tauvin e. Hiche chun ama jong mi tamtah gym bol a chun achen, alah uva numei hoi pen khat chu a eight pack ham, six pack ham chu aga la doh in, numeinu chu anehsah tan le adu lheh jeng tan. Hiti chun ama chu ache le avale na jouse chun numei ho chun adel lele jeng uvin, neh ding ago jeng uvin e. Nilhah khat jong hi me ahon pet in adongmanu chu hung gilkel in, aman akhut jung chu aga at lhan, adongmanu chu anehsah tan e. Bus sunga adin pet in jong chun numei khat chun atorch ahin kit peh in e. Ama chu mi jouse kipah in ahi vang chun agenthei lheh jeng in. Hiti chun adongmanu chun kipah tah in hinkho amang lhon, adongmanu chu atijat teng le akhut ho chu aga nehsah jeng in.